Karbi Anglong Arlo pan kardom pa jelo kardom at pini labangso Pherangke amai phanangkok mate labangso iri tumpu West Karbi Anglong sitame Assam government pen labangso West Karbi Anglong district pu laso kehot pon district ningkan trok on ke plenglo 2016 pen non pai non ke bangji penabdi kano prote tarik rep ho anote ningkan trok pengpo masih laso akardom pajir si kadewi Karbi Anglong Arlo pan akardom lasi pini nili ladak West Karbi Anglong Labour Union pen labangso kaching hon arar pan isi kapaklang pon mate isi kachuning ri bang lapuson hello West Karbi Anglong district mate ladak central committee pusipulo lasi ilitum West Karbi Anglong bangta akenang sot athe bangke Labour Union pulote ilitum International Labour Organization pinaglo apotsi ilitum ta amethang adim ke ilitum kacerai komo bang akenang sot lasi non ke bang jilang eprang sitame ilitum abang West Karbi Anglong along kidoan arat atum sitame khiruni pen chenglok pekjam West Karbi Anglong angkan an sitame ilitum ladak West Karbi Anglong Central Committee pen labangso kapaciton erje fansi nili kachuning rilo athe ilitum Labour Union pulote lake kiju epan kali isi mission kacheng hon thekji kacherap thekje fansi ilitum labangso Labour Union bang ilitum dengnang koklo lasi ilitum central along sitame department do lason si ladak ilitum methang da state long sitame cabinet minister dolo lason si non dak ilitum Karbi Anglong district long sitame ilitum non hajong kedamtang ceklu yoni por baparchat alamando po ilitum Karbi Anglong autonomous council pen sitame ilitum Labour board chairman ilitum apanang pipon lo kedamtang ilitum kehang pona tengsi laso board chairman ilitum malong kedukok bang ilitum mesen lo athe ilitum Pherangke banggi sitame keduk lapen kisung abang pu bang pi phan ilitum kacerai kom je phan bangke laso bang ilitum mesen lo lasi apke hai board chairman kelong bangke kadu tum sitame ning cheparong bang ilitum kenang so lasu asar lamthe du lasi nang litum abang nili phanang kelang bangke amonit bihek putahai amonit thek thedet putahai sitame aron alongke theko kolam dabe thek thek pulam dabe aron kopima laso aron silitum cia nai lapen ke ilitum la Labour Union aron ilitum ke choklim je phanbang situm mathapon rep nai athe ilitum yong silapuson sorsarong polo ilitum la bang chokche posinang litum phanili non ke bangji sitame lang so setum agada phan ingthu pon pamini athe lake Labour Union lake department hormu pina central longta department do lapen dak state longta cabinet minister do lason sinon dak ituma district Karbi Anglong district long sitame ladak ta non board chairman pilo nasimo ke bangjilang Pherangke bangke non constituency West Karbi Anglong ta sirkep do asonsi moke bangjia por bangke akbari po amasi non sirkep adim ta muak krip li krip photo nang le ropo lason si ke bangjia por bangke ilitum Labour Union pensi tamme laso department do koklu plote moilitum ladak amethang Karbi Anglong Arlo datum si tamme ke reng ponjia war sai si tamme ladak doji lasinang litum pene president election ke donungji polam tavelo athe West Karbi Anglong bangke president election tavelo la nilisi pulo athe is anar jong silang tum chithi sai plo te lage belek lo ta me West Karbi Anglong marke niliama si de koklang la mo niliama si kaddu ko be phanta than bachini lo prote laso pencil tum claim dam ponong po lase Labour Union bangke etum kaching hon kachera bi phanu sile tum la president election do rong polo te lage etum political sibang ji pola sila so bangeli tum abedet nei kaching hon je phansi ke nai ta leon ederji lasila bang so kachi pu thak the derji phan kaching hon thek je phan kacherai kom je phansi etum ke mena det cherai kom nai asi nang li penili chipurong chingchekrong cheon therong pro te tum
kiun asonsi dekok po oposi nanglitum East Karbi Anglong Arlo sitami nanglitum puram deng pusitami nili danang che tongdun po nanglitum yong sinang berta polote lapen nilitum West Karbi Anglong yong si puram deng polote nili danang berta lo polote nanglitum danang che tongdun milo lason si kedamtang sitami nili East Karbi Anglong Arlo sitami nanglitum along unan thekan pen ke nili nang cerap itu dun bomlo lapen nanglitum wangning pusitami nili wang bomlo sita non kedamtang arnisi khiruni long somsono bangke asapso le damtong ni chalo athenang litum labang solong nang parju nei polo sita minang litum parju yeder bangke labang asapso keli un edo chalo nang litum lasi Pherangke bangke la puson kavidet je phan bang sili tum kenang so jening kan pen nili establish at lo lasi ladak establish at lo polote ladak West Karbi Anglong bangke nili thenglong lekam plote branch committee dum atum bangke claim un ederji nili ke thenglong akam asaya tengsi alang litum claim un charge lasi kapre ga asong long punon sitame kejabang pu alama teng pensi tum claim dampon unangji lapen ching wailong chingki committee tum pen ching wailong sar pensi ladak sai bang litum hajar puram karjo puram ponon hajar puram ponon litum deng ponon bangke la puson lo je West Karbi Anglong district polote lapen ke East Karbi Anglong district hinia district de koklo ate bang isi government pensi West Karbi Anglong phanta establish lo lasi West Karbi Anglong establish bangke 2016 lapen pai tarik rep hosi Assam government pen paklang lo lasi non ke West Karbi Anglong district polo lasi litum Karbi Anglong along district hini do pusitami lapu district West Karbi Anglong district pensi litum claim ponang po lapen East Karbi Anglong tum pusitami East Karbi Anglong tum pensi alang litum ta isanat claim nang po lason si litum la labor union sitami litum na bangso kuson si litum amethang adet kang thur ponjima kacherai kom ponjima phan bang si litum abang putin ta labor union along members panchanglo ladak branch committee tum sitami kapre bangma thati de nai athe ladak West Karbi Anglong polote isi New York ke mate isi bangke pilo pupo principal mane isi elitum phanang ja ponlo polote hanla so alama tengsi elitum arjuni sita minon ke damtang aporo bangke elitum kaching wai pen ke claim nongli lason ta dokok juti lasi nonomat ke nili masia president lo bomla lasi kaching hon members lapen la branch committee tum positami ladak pen authority ateng silang nangli tum damnai athei konat se meeting ge doji ma koson se ke claim jima sitameli tum bangke ladak pen se claim ponai lapen halapu is anarle alangli tum claim dam positami alangli tum ta halapu is angkangplat hetan nasi halapu alangli tum ke claim ke dam pen branch atum than pare pachini positami laso teng pensi alang litum claim dam ponai lasi ilitum Karbi Anglong along bangke West Karbi Anglong East Karbi Anglong lake district hini lo posi ladak principal ta bang hini do koklo lapen principal bunang koklo ke jabang pu lapen ke West Karbi Anglong bangke nili Manav Kramsa lo lapen halapu East anar bangke bidasing rongpi ake hailo lasi alangli Pherangke banggi sidame lapen ke litum Karbi Anglong Autonomous Council along non het jong ke dengdon ake hai board chairman timung sangho sitame East Karbi Anglong aphan bidi sore bangelang lipinang po lason thaksi West Karbi Anglong na sitame West Karbi Anglong pen sitame bidi sore bangapu bidi sore chipa choinang po atheli tum jong si